Kalian nyari sound effect seperti ini? Seperti ini? Atau seperti ini? Gampang. Yuk simak videonya sampai habis. Sebentar aja kok. Halo semua, selamat datang kembali di channel Matyam ID 7. Kali ini, kita akan mencari tahu, bagaimana sih cara untuk mendapatkan banyak sound effect, yang tentunya sangat dibutuhkan dan digunakan oleh para konten kreator. Yuk, ikuti langkah-langkahnya berikut ini. Baiklah, pertama-tama, kalian masuk dulu ke aplikasi browser di HP kalian. Contohnya kalian bisa menggunakan aplikasi Chrome, atau Google. Terserah kalian, yang penting bisa buat ngedownload. Tapi di sini saya akan menggunakan aplikasi Google saja. Jadi, silahkan masuk ke dalam aplikasinya. Setelah masuk, ketikkan di kolom pencarian, yaitu My Instance. Lalu klik cari. Setelah itu, kalian pilih saja website yang paling atas. Lalu masuk. Nah, di sini ada banyak sekali sound effect yang bisa kalian download secara gratis. Jika kalian ingin mendengarnya, tekan saja tombolnya. Kalian bahkan bisa menggunakan kolom pencarian untuk mencari sound tertentu. Are you crazy? Are you out of your mind? Emotional damage. Jika kalian sudah menemukan sound yang dicari, tekan saja tulisan yang ada di bawah tombol itu. Setelah masuk, scroll ke bawah, dan pilih Download MP3. Dan download. Untuk pembuktian, saya akan membukanya di File Manager. Kalian cari saja di mana tempat kalian mendownloadnya. Dan tutorial pun selesai. Nah, gampang kan? Sebentar aja pula. Singkat, padat, dan jelas. Baiklah, itu saja video tutorial kita kali ini. Jika kalian memiliki saran atau ingin saya buatkan tutorial tentang sesuatu, bisa kalian tulis di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton, dan sampai jumpa lagi.